Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. 11 класс пӗтерекенсем суйласа илнӗ предметсемпе, географипе, химипе тата литературӑпа пӗлӗвне ҫирӗплетрӗҫ. 12 шкулта йӗркеленӗ тӗрӗслев пункчӗсенче 1300 ытла хӗрпе каччӑ экзамен тытрӗ. Вӗсенчен пӗринче тӗп хулари 59-мӗш шкулта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шкул умӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ пухӑннӑ. Ачасен аллинче документсем, шыв кӗленчи тата шӑккалат. Экзамен тытакансене шала пӗрерӗн тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Вӑл шутра тимӗр шыракан хатӗрпе тӗпчеҫҫӗ. Экзамен тытасси вӗренекенсемшӗн кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ самант. Кӑҫалхи ҫул 47-мӗш шкулта пирӗн 11-мӗш класс пӗтерет ман хӗр Диана Смирнова. Культурӑпа ҫыхӑнтарасшӑн хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне. Ҫавӑнпа та литература унта кирлех. Литературине ҫавӑнпа суйласа илнӗ. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех учительсемпе те, шкулта та, килте те, интернет витӗр те ҫак литературӑна тӗплӗнрех пӗлес тесе нумай вӑй хучӗҫ. Лайӑх парасса шанса вӗсемпе пӗрле ӗнтӗ мӗнле те пулсан вӗсене пӑртак поддержка парас тесе килсе тӑнӑ-ха ӗнтӗ эпир тӑратпӑр вӗсемпе пӗрле хырса. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӗ 36 тӗрӗслев пункчӗ йӗркеленӗ. Вӗсенче 525 аудитори хатӗрленӗ. Пӳлӗмсене сывлӑша тасатмалли рециркуляторсемпе тивӗҫтернӗ. Литература предметне пурӗ республикипе 285 ача суйласа илнӗ. Тӗп хулари 59-мӗш шкулта 182 экзамен тытрӗҫ. Эпӗ ӳнер училищӗре вӗренетӗп. Мана ҫак экзамен академине килме кирлӗ. Эпӗ тӑрӑшса хатӗрленӗ, халь кӑшт хӑрап. Литературӑпа экзамен тытас йӗркере кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем пур. Сӑмахран, ачасене пӗрле орфографи словарӗ илсе кӗме ирӗк панӑ. Унччен юраман. Аудиторире мӗн пулса иртнине видеокамерӑсемпе сӑнаҫҫӗ. Ҫыхӑну тӳрех Мускава каять. Ҫак кун литературӑпа пӗрлех географипе 226, химипе 827 ача экзамен тытнӑ. Ку предметсен кӑтартӑвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне паллӑ пулаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вара вырӑс чӗлхипе пӗлӗве ҫирӗплетмелле пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.